kanun kong chuk chawa hian ling le borten ka kong min ti buai thin ma se lalpa mangai na ban chuan min kai thok thin chunga ta zong ka shil sen lo min shoi na hi lom na soi sen lo ka hla na che Mwana petu lal Krista tu ka phak sen lo tu le lapon hey ka du samberani Krista non moi ki ma lang se mang an na ten min sim vel o kal ngai na ka shalo lau su ka kai ang che min lo ti chan dam tu ma ngai na onem chuan ke me swal tang kai lo ber hi dam na pe in atan min ko Mwana petu lal Krista tu ka phak sen lo du le lapon hey ka du samberani Krista non moi ke ma lang se Lalpa itan min mang vela ka nei ka shia ka thei na zong zong hi chan pui ngai le I ram zong te tan man ka du e min pui ang che I chak na in min thuam vela chak lo na sual min he sakra Masala kazui zelang te min shoi theng ngei ang te o lalpa Mwana petu lal Krista tu ka phak sen lo tu le lapon hey ka du samberani Krista non moi ki ma lang se ki ma lang se ki ma lang se Chanu very chanu ni kuma min bora san bo in ni hi athi cham voi khat na ki ap pasal polo amal ai cho abe mol nei he chu lo ral le ve to mai ka thian du hi o hey vo in October ni som ti pali hi ka thian nu Harry Silo Feral athi champha voi khatna
helai hi a thlan ania an pain pangpar ani po lo da sak zia hei rose kein hei pangpar kan handa a thlan hi lungphun ala ni lowa a ming chu ala oma chuwang chuanin thale vela chuanin a thlan lunga lo thenga ti an pain an dang chu lung len thak e maya ka thian nu hi ka ngai ngoi ngoya USA ka local tip atanga ka thian nu chumi ma po spice ra ka zai dun in thian kan nia USA ka lo chuka kan in thian le a hei pasal kan nei pon ama neng kim min ti pui veka ka fa te min hmangai puya ka tu te min hmangai pui le zela chuwang chuanin kan in nei em em a thi hi la hun lo hi ka ti em em a ka ngai thin ka zai pui ma se pathian ren ruat ani boxia amak hi ka ti le thut thina kala ui vawng vawng a chuan hei helai hi thlan mual ania heri chu apa thlan helai hian oma su lai sawn anu thlan a awm boka an nu le pa le ama helai chuan an zalh ta tin tu lampang thang lampang ah chuanin puvan ro chuang ate pisangi te siam te khi lampangah khian an thlan a awm boka helai Maryland Washington omna mizo te boral to ta te in phumna chuan mizo in phum na tamber ali ni nga helai thlan mual hi achang chuan ron kala hre oma puvan ro chuang ate pisangi te pisiam te po USA kan local lai min lo du sak tu helai hmuna hian an lo zal ve vek to maya helai hianin thlan mual khal te hi lung chhiat thaka in sum te hi hara chuwang chuanin a hre om ka tia mai ro chu vo in chu ka thian nu thi chi champha nia hei kan pa nen local lo thei lo kan nia kan local ani hi nakina azai then khat te thu soi then khat le thil dang te karon ti zomanga in lo thlir ve zel don ania ka thian nu hi ka ngai ani Come
Ê trâu rô à? Ê trâu rô man. I used to be on, for 2 years I was on a softball team. But that was not very good. And that's the way I felt. If I was lucky to hit it and get a base, that's, you know, I'd be happy, that's all. Where it goes, I don't know. Eat a lot, guys, okay? Hi, Dale. No. Can't do it. It's like we're in between. We're good enough to hit it, but not good enough to hit it. No one's gonna They always put me in, yeah, I was gonna say, they always put me, and that meant you were not the best person. Always put me in the outfield. Right field. Sometimes I get to another field. You find yourself standing there for 15, 20 minutes. Nothing going on. Wow, Happy long life to you. Happy long life, dear Mom. Happy long life to har sana te kan tawk mai the thil kan fam te kan nei mai the ase I ala tolo ala vak tolo bethem bo ala vak tolo I vanram kal thuna vak tolo kan ti the ngem ka kan tu season I han kan chuan okay